warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái ókkol, aziyar mouzur mazé ustad haré hoó, ustad hoódde íba honnúa, cágirid ókkolór uore ustador ki ki hók ókkol asé, iínor sombonde hotá hoó zaibou. Te Allah Rabbul Alamine Kuran Córifor mazé formaiye, wohír cúrur mazé, "Allamal insana ma lam ya'lam." Allah taala insánore ói ziníc cíkaiye, ziín insáne no zaintó, nobir maiddóm diyóre. Te insánor ujudottú óite loiyóre insáne kamale doroja foijjonto foóñsite, yáni insán dami bone foijjonto har kirdar hoddúr, hone hók beci adai goijjé, yíanor foriso. Te ustad hoódde uba, zibáye nizor demak edda dilor mazé asé de íin, elóm íinoré de asé cágiridor hañsé transfer goré, íbaré hoódde ustad. Te maa bafe zuún asé íin insán duniyait aibar sobob bone de. Ustad hoódde íba alame maddattú óite loi alame ruhániyotor ziyán rabata asé yíanoré mozbut goré. Maa bafe fuaindóre hotá hoówa cíka. Ustate hotá íin hoóñtte hoibóu, hoçé hoibóu, keéngorí hoibóu, íinoré cíka. Étolla ustad hoódde íbar doroja maa bafor fúañti fúañti asé oinno tamam insánor uore. Hozorot Imam Zainul Abedin rahmatullah alai ustad ólor beca beci hók ókkol boyan goijjé de, ére bútottún sówan hók beci aham, ziínoré aziya boyan gorá zar. Ek lombóror mazé ustador ehteram gorón. Dui lombóror mazé kelasor cómot, sóbokor cómor mazé ezzone azzon loiyóre ustador muúntu hotá no hoón. Tin lombóror mazé honó maincé zudi ki ustador burai goródde óile íinoré defa gorón. Sair lombóror mazé nizor ustador aiforé cufón, ar nizor ustador bála sifot ókkolóre zahér gorón ar boyan gorón. Fañs lombóror mazé ustador hámica ehteram gorón, cahe ustad íba fásek óilok goi. Só lombóror mazé ustad asé de thaimor mazé honó maincé honó suwal goijjé de óile ustade muhtaramor age juab no don. Te ustad hoódde íba beci uggúa nizor laifolla, nizor zindigilla beci ekkán ahamiyotor ziníc. Manúic ólore, hásatan cágirid ólore ze halotottú nelai kamiyabir doroja foijjonto foóñsai dide íba óilde ustad. Te Allar Habib Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiye, hóde añí tuáñrar ruháni baf, kiyá añí tuáñrare duniyar de ahérator torkir elómoré añí tuáñrare cíkaiyí. Te hísafe añáráttu ze ustador sówan hók boyan goijjí, aró beca beci hók ókkol asé, ankorib incállah íinoré boyan gorá zaibou. Toi aziyar mouzur mazé ze sówan hók boyan gorá giyé, íinoré hámica manibálla, amól goríbálla cesta goijjum. Allah Rabbul Alamin añáráre ustad cágiridor dormiyanor mazé sóhi rabata, ettesal, connect rakíyore duniya ahérator kamiyabiré hásil gorí duniyat zaibolla Allah biyákore toufik nosib formouk. Amin.